Kera habayeho umugabo yaratunze, yarakize cane, yaba mu nzu nziza cane. Indani mu nzu haba huzuyemwo imbuto z'ubwoko bwose, eka yarabayeho neza cane. Ariko akagira ikibazo kimwe, ikibazo cari kimukomereye cane. Mu nzu iwiwe hari huzuye imbeba nyinshi cane, zirirwa zirirukanka inzu yose, zikamurira imbuto, mw'ijoro naho zikarara ziraca ku mabati, wamenga abana n'amadayimoni. Kubera ukuntu yarasigaye abura itiro, yaciye yibwira ati iki kibazo ngira ndagikemure, kandi ndagikemurira rimwe. Yaciye yirukankira kw'isoko hama agura akayabu kera. Ako kayabu kari imboneka rimwe kandi kari kazimvye cane. Akigashikana muhira, ako kayabu kaciye gatangura akazi. Mu misi ibiri gusa, za mbeba zose zo mu nzu zari zaheze, karazihize kuva ku ya mbere gushika ku ya nyuma. Wa mugabo yaciye yumva aryohewe cane, hama atangura kuronka itiro. Yaciye atangura kuza arasinzira nk'akayoya. Ariko haciye imisi atangura kuza arihweza ka kayabu. Ako kayabu kirirwa kiruhukiye, kiryamiye, kaguma kirira gusa. Wa mugabo bitangura kuza biramubabaza. Yaciye atangura kuza aribwira ati aka kayabu nta kamaro kakimfitiye, imbeba zose zaraheze, none raba kaguma kandira imbuto zanje. None gabasha jewe ngume nonona imbuto zanje kuri iki gikoko ataco kikimariye. Umunsi umwe yaciye azinduka agasohora akabwira ati kayabu, akazi kawe ngaha kaheze, genda nta kazi ugifise ngaha. Akayabu nako gaca karahindukira karamwihweza irya nyuma, hama gaca karigira. Kamaze imisi kagiye, wa mugabo yaciye yumva aryohewe, aravuga ati ntubona none karya kayabu wari umutwaro. Ariko ico yibagije ni kimwe, aha mu buzima hari ibibazo bidahera burundu, hari ibibazo bihoraho, kandi iyo bigarutse bikagarukana inguvu nyinshi cane. Haciye nk'ukwezi gusa, za mbeba zaciye zigaruka. Ntihagarutse imwe, zibiri canke zitatu, oya zaje ari nyinshi, zitagitinya, zikaze cane, zirya impuzu, zirya imbuto, zitabagura imifuko y'imbuto, zirya ibisakazo, zirya imiryango, inzu yose zirayisambagura, isigara imeze nk'uruhongore. Hama wa mugabo abibonye yumva aragize ubwoba cane, wamengo nizo bamurogeye. Arengewe n'ivyo bintu yaciye yirukanka arata inzu. Akiriko arirukanka yaciye aja kw'isoko acagura akandi kayabu. Kuri iyi ncuro yaguze akayabu kirabura kadasa neza cane, gusa kari gafise amaso abona cane kandi kakagira ubwenge bwinshi. Akigashikana muhira yaciye yibwira ati izi mbeba rero birarangiye, ivyazo biraheze. Yaciye yicara arindiriye yuko nko mu misi nk'ibiri zose zizoba ziheze, ariko siko vyagenze. Ka kayabu kirabura gafashe imbeba ntikagira ko kazica, karabanza kakiyumvira. Ikindi gihe gafashe imbeba kabanza kakayizana imbere ya sebuja, bakabanza gukina nayo, bakagira utuntu twinshi. Wa mugabo agatwenga, agaseka, agakumbagara, agaca avuga ati mbega akayabu gafise ingabire. Imbeba zimwe karazica, izindi kakazihoza, kakazikanga, zikagenda zikirukanka. Muga imbeba uko imeze itayishe iragaruka. Akayabu kuko kari kazi ukuri kumwe, kari kazi ko nikica imbeba zose kakazimara, nako bizokagendera nk'uko akambere vyakagendeye. Karishe zimwe, izindi karazireka, hama kaguma kanezereza sebuja, ku buryo sebuja nawe zaravuga ati aka kayabu nazanye ni sawa cane, gafise ubuhinga bwinshi bwo kunyicira imbeba kandi kakanezera. Harinze haca imyaka myinshi cane bakibanye uko nyene, akayabu karya za mbuto, kica imbeba zimwe, izindi kazireka, sebuja nawe agakunda, hama biguma uko. Kagumijeho imbeba ku buryo umugabo yaza aravuga ati imbeba zigihari, kano kayabu niko murinzi wanje. Muri make akayabu kagumijeho ubwoba. Sebuja yavuga ati imbeba zigihari, aka kayabu ndagakeneye. Hama nako gaca karabaho karyohewe, gafatwa nk'umwami, gatunganiwe, karyohewe cane, kirira ivyo gashaka vyose. Nimba wumvirije ino nkuru yose, handika muri komantere icigwa wakuye muri ino nkuru.